evo oni su već 4. po redu, govorimo vam i redne brojeve kako biste znali čije ćete broj upisati na vaše ulaznice. Evo nam i 5. po redu, nešto su u drugačijem sastavu jer mi smo unaprijed najavili da će u ovom takozvanom napjevavanju bećaraca sudjelovati i estradni tamburaški sastavi u posebnoj kategoriji i u borbi za istovjetne nagrade kao i folklorni sastavi. Pa evo iz te kategorije prvi večeras predstavljaju se članovi tamburaškog sastava Srce šokačko iz Babine Grede, a njih trojica čaka vode pjesmu večeras, Daniel Mandura, Igor Elmauer i Matija Babić. Ataše. Dobro. Ko radi taj i griješi. Kažu da je ipak tamburaški sastav ataše. Dečki, pa šta ne vičete? Jeste vi tako i kod kuće fini? I mirni i tihi? Ne dižu glas na ženu. Znači, tamburaški sastav ataše. Inače, oni su prošle godine pobjedili, sad se ja isto dobro sjećam, ali nisam zapamtila ipak dobro ime, ali sam zapamtila bećarac, zbog kojega su sigurno osvojili simpatije vas publike. Bio je to Dok smo živi i dok će nas biti, Bećar fest se mora nastaviti. Pa evo, tamburaški sastav ataše, a iz Babine Grede jeste, jel? Kažu. Kako ko? Dobro, trojicu smo rekli koji će večeras voditi pjesmu, Daniel Mandura, Igor Elmauer i Matija Babić. Izvolite. Do ponoći u tvojem kućaru. Gori lampa 9. broja, gori lampa 9. broja, u kućaru gdje je mala moja, u kućaru gdje je mala moja. Pokraj šipunjera, u kućaru pokraj šipunjera. Piši curo kredom na duvaru, piši curo kredom na duvaru, kad sam bio u tvojem kućaru, kad sam bio u tvojem kućaru. Svoje gaće skido,